Vanukwa lakini mtutie mkono ya Mungu. Sasa bamoya tulikamata franga mumikono ya babwana. Uko na mushawishi bwana yako. Unajigeuza mbaraka mbele ya bwana yako jutu ile franga azitie mwile LCC. Sasa leo mjua nini mnatukusie tuende ukwanani. Juu saa hii hakuna mzima na hakuna nilitoa pesa, nilishawishi bwana yangu mamilioni. Nilitoa pesa mama. Kisi siku zimeingia unasema za raha tunapana pesa. Oh Yesu. Mapesa mko najitesea. Ndapiga magoti wala nimfanyizie Yesu ataitika tena sitaona tudibuchimbi yenye mtu kuna nifanyia. Hapana mama hata mama kukuliwa. Kuna wakati wa kulia, wakati ya kucheka na wakati ya kutukanana ovyo. Sasa Mary kuna wengine wanafaidika. Hii ni wakati ya kulia. Yafamulie tu. Mere naweza mo ukona usema vile ni wakati ya kulia mwezi rudia kweli. Oh mama biche sisikuwa na ndio mbaya. Mungu asaidie tu bibaki. Bwana jamaa hata kucheza kulia haiko kosa yake. Wengi babako kile kwake ya mbaya. Acha kulia mtoto wetu ba mingi batalia ni nguvu ya kutosha ile machozi na kusema hapa bakusaidie. Kwa watajifungania na yeye mtabakuta mmoja. Lakini unapata au kuna mimi na mimi kusumbua.